Ibá Arkan Times Ruáingar hóbor, aijja 3 tarík August 2016, budbaror hóbor. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hóbor óilde, gotá háilla mongolbar Mongdor uttore Longdong hoóde Áñtifara zaga híyanor Neijasong gáñthittu sairgúa fulic zaiyeré Jafor Alom, 33 bosór, bafor nam Muhámmod Hósen, híbaye ál soódde héntu híbaré duñrai loizai dóriyeré, tui bagi faáthir loiyeré át asós, tor loi tui yar age Longthing maijjíl de héçe tor át asé buli hoi bicí maradára gorí gáñthit loizaiyeré 1,80,000 gúa thiañ gunári loi eri diyé hoiyé de. Héeilla fara híyanor manúic ókkolóre hár din bodin zulúm ókkol gorát asé. E hóborgán farattú murubbi ókkolé bicí ferecanir hóbor buli hoiyéré zanaiyé. Indonesiyar mazé asé de Ruáingga koum ókkol bicí ferecanit asé buli hoiyéré héntu kessú báiyain de Arkan Timesor mazé hóbor zanadde ki buli hoilé, hítara ehónor age uggúa manúicor fisé Indonesiyar thiañ 12.5 lak thiañr dóre faitó. Ehón hítararé hoódde añáráttu bajet homi giyé goi, 7.5 lak thiañr dóre hítarattú homai félaiyeré ehón 5 lak, 5 lak thiañ ekzonor fisé dibo buli hoi diyé buli hoódde hóborgán onorar hañsé, Ruáingga koumor hañsé zanaiyé. Hítara 5 lak thiañ híin loi ná cúndor gorí hána hái farer, ná cúndor gorí soli farer. Ar hítararé kemor baár kúliyo neilto noder, goilto noder. Tarár fuain súain dóre fonná forai no farer, tarár zindigi maçar ói zargói. Kessú manúic 5 bosór, 4 bosór, 3 bosór ói giyé goi. Taráre oinno decór mazé honó zagat noloi zargói. Taráre eilla honó fesilitiye noder, ziyánor zoriya hítara soli firiyeré hái fare de héilla. Hé hótalla buli hítara ferecani goríyeré 600 foijjonto UN or serang motabek manúic asé Ruáingga koum Indonesiyar mazé, hítara hoódde añára bicí bezuitor mazé, bicí behálotor mazé, añára Ruáingga koumor murubbi ókkol ar ziín niki Ruáingga koumor ektiviti gorédde manúic ókkol, ítara añárar hóborgán loiyeré duniyar mazé ar Indonesiyar gobormentor usol takkat foijjonto foóñsibálla buli onorá añárar meherbanigán goríba buli acá ummid gorí héen hoiyeré hítara hóborgán Arkan Timesor tru loiyeré onorár hañsé zanaibálla buli Ruáingga koumor hañsé hóborgán zanar. Bicí ferecanir hálotor mazé hítara hañdi rañdiyeré hóborgán onorár hañsé fúnar. Onorá hítarar hóborgán loiba buli acá ummid gorá zar. Ehónor trene wongi ókkol ar hókumotor zimmadar ókkol asé de, cóçottu dhoóñr foijjonto ze honó uggúaye gúc hádde óile, héilla zudi lof faiyé de óite gile Arkanor Cif Ministare sáza dibo buli hoiyé. Julai macór 20 taríkot Cokto Gisban Endi Hotel hoóde híyanot Arkanor dhoóñr manúic ókkol, hókumotor saisoijja ókkole miliyeré héçe boiçókot fáisela goijjé de héilla motabek Ko Zociye hoiyé aró honíkka gúc hádde héilla lot faiyé de óile taráre soktíttu soktí sáza dibo buli hoiyé, híyanoré húciyar gorí diyé. Mogor Ruáingga koumottú din bodin gúc ar gunári luwat asé. Mongdor doine Kiladong adde Godusarar mazé gáñthi asé de Neijasongor gáñthittu din bodin farar mazé Ruáingga gór ókkolor mazé góli góliyeré Ruáingga farar manúic ókkolore zaiyeré ferecani gorát táke. Héçe mazé goto háilla mongolbar 2 taríkor mazé Kilaidongor Fosím Fara hoóde híyanor mazé zaiyeré uggúa duan gorédde gura fua Zokoriya, bafor nam Muhámmod Iliyas, 17 bosór boc. Hé fuar mobáil loi hári loiyeré, tor mobáilor mazé Bangla sim asé buli hoi, hítar muúntu Bangla sim ekkeda Neijasonge gólai dedde thaim híyanor mazé íte mobáil loi hári loi duñrar maijjé, ítar mobáilor mazé Bangla sim gólai diyeré gunári félaibó de híyanor dhoore. Duñrar mari dái dái goi baade hítar baforé Muhámmod Iliyasore tuaiyeré gáñthir mazé loizai maradóra gorí 4 lakkúa thiañ gunári loi tor fua dáiye goi ká buli hoiyeré eri diyé. Héilla farar mazé din bodin zulúm ókkol Neijasong híyanor remmuiye ar mili zuliyeré zulúm ókkol gorát asé. Héilla aró Háñcurata Litenjo hoóde zaga híyanor bazaror mazé manúic ókkol zai no fare, sáista mikká manúic dekíle hítare dóraiyére, hora mariyére, taré Maungdaw Thadarumor mazé foóñsai diyum héen hoi hoiyére, golot golot elzam ókkol tulí diyére, óiya noóiya elzam ókkol tarár uore di gunári luwat asé. Hér bútore gotá hailla mongolbare Saindafarar uggúa manúic, zibár nam niki Muhámmod, bafor nam Háji Sóiyed Alom, híba zadde woktór mazé Neijá Songe híbare dóri hora mariyére, tui baár kúler bagi fathi ókkol loi taalukat asós buli hoi, toré antóre Maungdaw foóñsai diyum, tor uore dhoóñr kes bazai diyum buli hoi, zútha elzam lagaiyére gáñthit loi zai 9 lak thiañ gunári loiyére híbare eri diyé. Farat mazé asé dé manúic ókkole hoódde añáráre, itará saibuáiye, saiyar mazé fottí din añárár koum bazer, añárár koumor foicáre fúrai féler, añáráre zulúm gorát asé, añárár hoicca hoicca fuain ókkol mari félat asé buli hoi Maungdaw doinottú murubbi ókkole bicí perecani goríyére onorá Rohingya koumor hañsé hóborgán zanaiyé. Hóbor iín fúni baade Rohingya koumor hañsé aros. Eilla fúnor din bodin Rohingya koum ókkole hóbor ókkol, héilla Rohingya koumor cenel ókkolor torfóttu. Iín fúnonor maáni óilde, iín onoráre fúnonor maáni óilde ki buli hoilé, onorá Rohingya koum zedúkkun niki asó, beggíne cúp mari no tákon. Indonesiar mazé duk far, Indiyar mazé duk far, Bangladecor mazé duk far, héilla zaga bazaga duniya yíanor mazé hár éilla kuna bekuna nái dé Rohingya koum duk no fadde. Héilla Arkanor zominor mazé címa nái dé héilla duk far. Iínoré fúniyére onorá Rohingya koumolla báfa sinta goró. Wassalamu alaikum warahmatullah. Hóbor eddúr, sármettú noya noya hóbor fúnibolla Arkan Times YouTube channel ore subscribe goró.